Alors, regardez la suite. Je vais repositionner le bloc. Bien. Je vais lui appliquer le style de bloc que j'ai prévu précédemment, donc dans menu fenêtre style, style d'objet. C'était le bloc double colonne dans doc. Sauf qu'entre-temps, on a fait en sorte que ce soit 3 colonnes, donc le nom est foireux maintenant. Je vais quand même le renommer alors. Triple colonne. D'où le danger d'être trop précis dans le nom des styles. Voilà, donc triple colonne. J'agrandis un peu parce que j'ai le petit signe plus ici. Encore. Voilà. Et donc je disais, et il n'est pas impossible d'aller scinder avec l'outil texte. Ok, on a une fin de paragraphe ici. Un paragraphe vide ici. Ok, je peux sélectionner la balise. Touche suppression. Voilà. Ça, c'est typique quand on fait du copier-coller du web. On a parfois des paragraphes vides, en fait. Alors ici, je vais essayer de trouver une phrase. Voilà, la fin de la phrase. Touche, retour, chariot, la grosse touche entrée sur le clavier. Voilà, j'ai créé un début de paragraphe. Encore ici, peut-être. Voilà. Ah, il y a un espace avant. Je le sélectionne, je le supprime. Oui, ça arrive. Hein. Je vous rappelle le raccourci bien pratique, la touche Alt pour bouger le document dans sa fenêtre pendant qu'on est avec l'outil texte. Voilà, etc. Donc on a un document qui ressemble à quelque chose finalement.